Many people are familiar with the Chatuchak weekend market because even locals and foreigners love to go shopping at this market. But many of the vendors have been complaining that because of the COVID-19 pandemic, they have lost a lot of customers as well Mm-hmm. as their income. And the only way to help revive their businesses, most of the vendors at Chatuchak Market are hoping that the Thai government will reopen the country as soon as possible to allow foreign tourists into the country again, because they say that this is the only hope. According to the vendors, half of the famed market's customers are usually foreigners, especially tourists. One shoe vendor at the market told Thai PBS reporters that they will close their shop for the next 3 weeks because there are no customers. Another vendor who sells leather bags explained that they have been selling at the market for more than 20 years and that the COVID 19 pandemic has highly affected their business, leading to their stock of bags piling up. While some of the shops remain open, even with very few customers, others even demand the closure of the market to cut their rent. So let's have a listen to what these vendors have to say. ว่าอยู่ได้ไหมด้วยราคาลูกค้าอยู่ไม่ได้ค่ะแต่เรามีขายออนไลน์เพิ่มแล้วก็ขายไปเพราะว่ายังมีลูกค้าในออนไลน์ที่เขารู้ว่าเราอยู่ตรงเนี้ยเขาก็มาเจอเราหน้าร้านได้อย่างน้อยเราก็หาช่องทางค่ะทุกช่องทางทั้งหน้าร้านทั้งในออนไลน์เราก็ช่วยประคองได้หมดเพราะว่าจตุจักรเนี่ยต้องบอกเลยว่า70%ถึง 80%เนี่ยเป็นลูกค้าต่างชาตินะทุกคนที่มาขายจตุจักรเนี่ยจริงๆเน้นขายต่างชาติมากค่ะแต่เรายังโชคดีไงที่เรามีฐานลูกค้าคนไทยบ้างถึงแม้จะน้อยก็ยังทำให้แบบประคับประคองผ่านไปได้ก่อนอะไรเงี้ยแต่จริงคือลูกค้าเราต่างชาติเยอะมากแล้วตอนนี้ลูกค้าเข้าไม่ได้คือยอดหายไปเลยอะค่ะ And meanwhile, the director of Chatuchak Market, Suthon Suwannaphanon, has no plans to close the market, however, but has imposed strict preventive measures and reduced the rents until August this year instead. การปิดการเปิดเนี่ยขณะนี้เนี่ยนะครับทางผู้บริหารของสำนักงานตลาดก็ทราบเรื่องนะครับประชาชนก็แจ้งมาตลอดนะครับแต่เราดูแล้วเนี่ยเรามีความรักษาเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของมาตรการในการตรวจคัดกรองอยู่แล้วประกอบกับมีคนมาจับจ่ายใช้สอยนะครับก็ยังขายได้นะครับก็ยังขายได้เพราะว่ายังมีแผงค้าที่เขาเนี่ยขายทุกวันก็มีนะครับเขายังขายได้อยู่เพราะเขามีลักษณะการค้าขายในระบบออนไลน์มีการสั่งจองมีการอะไรนะครับเพราะว่าก็จะมีคนมารับซื้อมารับอะไรเขาอยู่ Chatuchak Market contains around 10,000 shops, and among them are 9,000 regular shops, and 800 of them are plant shops. But because of the COVID 19 situation, only 2,000 shops were open during the past week. And speaking of the schemes that will attract more foreign tourists during this time, under a government scheme called Phuket Sandbox, Thailand will partially open to foreign tourists who have been fully vaccinated and tested negative for COVID 19 without a quarantine requirement from this July. Visitors to Phuket are required to stay on the island for at least 7 days before traveling to other Thai provinces with airports. And apart from Phuket, there are a few provinces that might take up this sandbox idea, which is Bangkok, Krabi, Phang Surat Thani, Chiang Mai, Chonburi, Buriram, Phetchaburi, and Prachuap Khiri Khan, which are expected to adopt the same model in October. So with the Phuket sandbox and other sandboxes in other provinces can be some sort of hope for many of the businesses so that if they attract foreign tourists, it will help revive their businesses. As we just mentioned, that most of them rely highly on foreign arrivals. This is something to be hopeful for indeed. And actually, this can also happen within this year that we can see that Phuket is opening up in July. Other provinces are also following the same example, and many more people are being vaccinated. So hopefully, things will get normal soon.